Hai lamsok piro nok jatanani tekesa katal video wo tini hingkang nok no forongnai ko o bag rabui paimani pore wo yang pokorok bahike mane thebui renai bokorok tong haina mahike kolok kolok ke ton khainke tong galak bleng kamona bahike thebui rohobai nai bisingo bahike thebui ne homan khaine obono ang phunungnai ko o design tonorok nugui no paijak o video tonorok o mani sekang no rabani video to nugui paijak hingketai ram paijak a video rok bo nugui paijak no hingke tini hingka hingke ang omono bahaike thebui rohonai bisingo abo phunuknai iko nainai di omoni suja suja je suja suja engo dai rohonai do bono hingkai boni suja suja o dai rohornai yang side ni no hingke iko nainai di bahaike dai rohonai ang nok no phunukgana hingke o puilani oro ta dadi oro ya o second ni simi dadi iyo second ni simi o jaga ni simi dawai nai talangoi tangnai eyang side o joratoi danai hingke norok jodi nongni khwtwng bara wngmani komrok plastic wire rok komrok torokha hingke norok duita jaga rok phanai radi toba hingke kisa kolok kolok tongkha ang side o jaga joratoi muthubui rwnai ta hingke nainai di kaisa kaisa jaga tui komotui besar tui dai talangnai o tola tui omo tui dai talangkha hingke haike mangno bisingo dai rohorui no bara no hingka hingke right khipnai ta hingke ani haike jodi ko haike philjak rok thangka hingke norok kaisa motorui nai thik khainai di mane milip milip side no saka saka khaina bai di tai ma haike thik khaina di hingke ta kisa jaga o hain hain dai review nai ang mo fil jagoi tango hingke thik khaina di omo line kaisa dabai kha tamo tei kaisa line no daunai komono bini soja no bini soja ke dai talangnai puilani aro simi dai puilani oro daka hingke kengui tangnai bwla kaisa kaisa jaga dadi soton di hai ke fil jagoi thangbai ka hingke ulo motor jagoi thangke kos tongnai filnani hingke o jaga oro tabuk dabai ka hingke tai dalia amsuk joratoi daka hingke no kwchai tongnai hai ta tai asuk dana naingya amsuk joratoi no bono last ni abono khe rasu khimnai ulo pura dul pai kha hingke rasu khimnai tabuk rasu yako ke mobile daka hingke tabuk bono bo yang bebang daina painai hingke nainai di mono yang dai rohbai khe bebang dai rohbai khe hingke tabuk yang ni tei kaksa bwkhang bo tongo kolok kolok obono hingka hingke yang tui daunai nainai di ko bono bo bini soja tui ni daunai ko yang side tui danai bono ke yang tui danai jani soja soja khe daunai bongno bo keto bongno bo hingke nainai di ya besar tui dai rohbai nai ta omoni besar tui dai ni asuk joratoi ni danai je joratoi ayang bwkhang khlaimani amsuk joratoi ni yang bo dai rinai hingka hingke camera stand kwrwini bagui ni mobile rok bo lori o wngka hingke ba kaham khe nukya rok phano wngmano hingke yang tui omo danani no mane danani rwngya hingke naithok yang nai shape naithok yang thanai ta danani onek kosto mane baksa jaga hingke tighting tongbla hingka hingke kaham khe dai meya rok wngthango ta ke haifano kosto mosto khai fano ma danai haya hingke kogoi thanai se kisa kwbang khe ma dao nainai di ani se bahai wngui tongkha mane kwrak ma wngui tongo toro sotonjak bwla tight khe hingka hingke haphiyangui tongo hingke tabuk mono daunai online kaisa dai paijak ba bwskang line kaisa dai paikha tabuk tei kaisa line omo dai ukha hingke tei kaisa line namhaike dabai hingke no paikha kahai hai tei kaisa mane ani to kolok kolok design ya di ba bokhorok hingke tei kaisa kolok design o mathang nai ta hingke jodi milip jat khaifuru phunukgana abo bahai hingke nainai di mo thasingo yang tui dai yaboni tola tui dadi ta yaboni tola tui dadi tei kaisa jaga o afaikhe nafaikhe tola tui dai talang di hingke ekdom tight wngui kwrak wngui nai tei koi ya ta hingke asuk joratoi ni danai hingke tabuk o kwrwui no bo daunai ang
o tolo tolo tei besa tei jana bo pula sotoni najak tat tat khe hingkhe kaham khe ubung yata tamani sanai phakung tongya bwla hingkhe tei taimaya kostong ta pula tat tat khai najak ba hepan taimano taimama to tubkhe kisa ragui tongo tam tei ma dao tabangma dabai gana bebangna ge khakhayo norokmo dana rwngkhana ma haikhe bo mane busukno bahaikhe thebui rohornaya bo rwngkhana ma hano hwnkhe tamo ang nongno dai rohmani pore tam khainai bo phunukgano iko dai rohbai mani pore design bahai wngwi thangkha nainai di hingkhe omo to iko kolok kolok tani tongkho yadiba wire plastic wire tongkho omno ang tabo rasu khibaini onyo jaga rajagya tei khe rasu khibai di omono simi kenchi bai khe iko somsuk narwgwini raikhi bai sinai raikhi bai ka hingkhe bisingtwi tai o kolok kolok o motai torok liya ta hingkhe no iko nainai di rasu peppermint pore sijak wngwi thango finishing naithokgwi thangkha ta bisingtwi bo hingkhe tabo wngkha ang nongno pura rabai kobai phunukgano nainai di ocean direct iko nainai di bebangno ang bisingo bo dai roha paikhe tai se bara bisingo tongmani o plastic wire tongmani omono bo ang raikhi bai ta hingkhe tabo khe finally ani bag wngkha mahai wngkha complete to pura complete wngmaya kho budurok thepajak yako ke norok bahai wngjakha tinini video sabai di comment khai tini bagam sungna jatanana hambai।